Yeah, she's a supergirl. Anu Saagimi podcast Hea tüdruk. Supergirls don't cry. Saadet juhib Piret Tali. Yeah, she's a supergirl. Saate toob teieni Kiven. Kaasaegsed ja inspireerivad juveeliehted. Ükskõik milline on sinu fantaasia. Selleks sobiva Eestis valmistatud Marmella voodi leiad voodike.ee. Moeviin, kaitstud geograafilise tähise Estonian vodka uhke kandja. Kvaliteet on moes. Tähelepanu, tegemist on alkoholiga ja alkohol võib kahjustada teie tervist. Ja rõõm on jälle sulle öelda tere suurepärasel lihavõtte nädalal. Ma saan aru, et sa tähistad Kristuse kannatuse aega sellega, et sa oled riietunud musta nagu leinav lesk. Sa oled nunna ordusse vahepeal astunud või? Ära hakka, vaata kui ilusad suled. Vaata, sa põlema ei laps. Vaata kui ilusad suled mul on. See on moes praegu. Ja mis selle vastu on seada? Ma saan aru, et sa tähistad seda paganlikku poolt lihavõtetest, mitte nagu seda leinamise poolt. Aga sina näed küll välja nagu pühade muna. Nii ilus ja värviline. See on mu fuksia on üks mu lemmikvärvidest. Mul oli kõige suurem hirm, et juhtub see täna nagu see 2 tilka vett, sest ma vaatasin, et viimati olid sotsiaalmeedias sama värvi kostüümiga ja siis ma mõtlesin, et huvitav, et kui ma selle võtan, et kas sa tõesti ilmud täna sama värvi. Ma ei käi 2 päeva järjest sama kostüümiga. No võt näed, mõned saavad seda omale lubada, aga sa oled täna jälle Noora Ail ja kirjutatakse Noora Isle, aga Noora Ail hääldatakse ja tema on siis hoolitseb minu riiete eest ja ma ei teagi, ma olen kõik riided ära kandnud juba sealt stuudiost ja need kevad-suvised kollektsioonid ei ole veel päris valmis, nii et sellepärast võib-olla natukene ka selline jõulune look. No ma ei tea, ma arvan, et see on ikkagi ristitee mälestuseks. Kõige rohkem kannatavad mehed, eks ole. Aga ma saan aru, et täna on niisugune kuldne päev, et meie hakkame värvima mitte mune. Muidu värvime ära kuldseks midagi. Anu sinu või? Ma joon kõigepealt ära selle haagevee, mis mul siin klaasis on. Panete tähele, et minu see nipp, see on juba vana nipp, eks ole, et jood klaasikese šampanjat, siis vahepeal klaasikese vett. Ma kuulen poes seda kogu aeg, et raadiost räägitakse, et võta vett vahele, aga siis mul tekib küsimus, et mille vahele, et kas ma pean eelnevalt võtma ka veini? Kas sel korral on moepirituse tehas eraldanud sulle šampanja, mitte mingi kaava? Ma saan aru, et nad ikkagi õpivad vaevaliselt. Ei, meil on iga kord olnud šampanja. Kaava oli minu arvates. Ei, sina jõid võib-olla kaavat, mina küll ei joo. No ma saan aru, et sa nagu ei lähene nagu asjadele nii madalalt. Ma saan aru, et sa paned sinna nüüd mida, korgijooki või? Väike GBH tuleb. Me võikski täna narkootikumidest muuseas rääkida. No räägime narkootikumidest. Mida sa paned? See on mürk? Ei, vaadake, ma panen nüüd siis sellist kulla ja plaatina. Vaata, mis šampanja teeb. Hakkab vahutama metsikult. Panen neid helbekesi siia, tulge nüüd rohkem siia, plessiksi omad ja tõepoolest need sobivad suurepäraselt just sellistesse kihisevatesse jookidesse. Ma proovin ka, mul kihiseb küll praegu vähem. Kas ma raatsin sulle anda? Ma ei tea. Ma määrin siis endale peale, mulle kihis enam. Need on need tooted, tegelikult ma panen siia silma siis keeli ja siis kreemi sisse või siis selle keeli sisse ka seda, aga nüüd nad eelmine kord ütlesid mulle, et kuule Anu, et sa võid vabalt, see on ju puhas kuld, et sa võid ka vabalt siis seda šampanja sisse panna ja siseorganitele mõjub kuld, plaatina, hõbe väga hästi. Ära naera, Piret, vaata mind. Siseorganidel, ma saan aru, et sinu soolestik ja mõned muud organid on veel seest nagu kullatud. Seest ja väljast kullatud. Häid pühi, aga vist on vara veel soovida. Nii, väga maitsev. Ma ei ole kunagi kulda sisse võtnud. Minu arvad see tükike kulda mulle nüüd praegu hamba vahele. See on ilus ju. Kas sellele ei saaks olla nii, et see on rohkem... Sul jäi huule peale, see võtta ära, limpsi ära.
no nüüd on pekkis, ma ei tea, mis me teeme nüüd, ma ei saa sulle ära, aga võta küünega ära. Las ta olla, ma sätendan hea meelega. Ühesõnaga, see on plaatina, mis tal suu peal on praegu. Kuule, lähme selle teema juurde, noh, ma ei tea, kas sa Dubais oled käinud, aga seal ju pakutakse koogid on kullaga kaetud ja toidud on kullaga kaetud ja see on täiesti tavaline seal, et nagu ma ütlesin, see mõjub organismile hästi. Et sa hakkad helendama põhimõtteliselt? Ei, see on seedi, mis soodustab vana nipp juba. Tõsiselt? Sa ei teadnudki? Ei, absoluutselt. Ma oleks ikka mõelnud, et on nagu vanasti apteegis oli, et osa asju on pealemäärimiseks ja osa on sissevõtmiseks. Et ma arvaks, et kuld ei ole asi, mida sisse võetakse. Aga seda vanaemade nippi ikka tead, et kui sul hakkab odraiva tulema, eks alles sa võtad selle kuldse sõrmuse ja õõrud seda. See toimib ja Plessiksi puhul mul on juhtunud see, et noh, kuna ma segan siia sisse ka kulda, siis see on justkui ennetav, et ei tulegi mingit silmapõletikke. Noh, ma ei mõtle nüüd silma ala põletikke, või no just, et see nahaäärne limaskest on ju väga õrn, et ma olen ise vaikselt lootnud, et järsku see ennetab seda ka. Kanavarbaid. Ja kanavarbaid ka kindlasti. Võib-olla sellel on tõesti point, sest ma tean, et vanad eestlased ju hõbedaga kõik ravisid, et ilmselt neil ei olnud lihtsalt kulda piisavalt käepärast ja seda ju ka ohverdati ohvriallikatel ja igal pool mujal, aga tõesti kullaga siis, ma olen ka näinud neid šampanjasid, kus kuld juba on sees, mitte seda ei pudistata sinna. See on vana lugu juba. Aga ma saan aru, et sa ajad praegu nagu kõik need koduperenaised, kes praegu ilmselt kuulavad ja seal, ma ei tea, vehivad ühe käega pašat ja teisega lammast ja siis siin proua pudistab omale kulda laua peale. Ma ei oleks muidugi imestanud ka seda, kui see oleks laua peale triibu tõmmanud ja selle omale ninna tõmmanud. Et ma võtan ühe kirja, kui meil läks jälle iluteemadele. No ma ei saa üle ega ümber, aga meie fännid on ikkagi siis kuidagi sellest vaimustuses, mida me räägime ja siin siis Joana kirjutab mulle, küsib sellise küsimuse, et mis jumestuskreemi sa igapäevaselt kasutad, kui meigikunstnik ei tee meiki, no obviously mul on meigikunstniku tehtud meik praegu, või sa ei panegi üldse peale näokreemi mitte midagi, et mis ühtlustaks näonahka, et ma pean naksti ütlema, et see on Filorga, see tuleb ka minul tegelikult sealt Dermameedist ja see on selline asi. Nagu Dermameedi asjad seal, mida välja loositakse keskel? Aha, on või? Ei ole või? Ei, Termosiil. Termosiil, aga Dermameed ei Dermameed on see, kus ma käin. Okei. Ühed termad puha. Ja see on CC-kreem siis, et naksti kiirelt näitan, rohkem ei räägi praegu sellest. Aga läheme ühe päris tõsise teema juurde. Siin oli 17-aastane tütarlaps, kes... Ma ei tea, kas me peaks seda nime võib-olla ei peaks? Ei, no me võime öelda, et ta nimi on Glea. Ja, just. Ja te võiksite teha juttu siis naiseks sirgumisest, enesekindluse leidmisest ja enesekindluse tagasi saamisest. Olen 17-aastane tüdruk, kelle enesekindlus on viidud nulli läbi sotsiaalmeedia kuvatavate nii-öelda välimuselt perfektsete naistega. Olen kuulnud ka teie podcasti ja mõelnud, et sooviksin olla sama enesekindel ja mitte liialt teiste arvamusest hooliv, nagu seda on mina siis. See on nii raske küsimus sellepärast, et eriti 17-aastasele, sest et me hakkame vanust jälle kordama ja ka sinagi, Piret, ei ole enam verisulis noor. Ja ma pean kogu aeg mõtlema, kui vana ma olen. Tibukene. 50 something. Just. Et meil on lihtne rääkida ja öelda noorele inimesele, et teegi niimoodi, et mul sellest ükskõik või ära pane tähele või ära võtta südamesse või ma tean, see on kohutavalt vale nõuanne, sellepärast, et kui ma kerin ennast tagasi 17-18 aastaseks, siis sa ju kuulud alati sellises eas mingisse rühma. Sa oled ju mingi social group on moodustunud, kas see on klass, eks ole, või sõprade ring ja kui sa oled seal natuke selline ülbe ja ütled, mul teist ükskõik, mis te minust räägite või arvate või kui sa ei kaaguta nendega kaasa, siis sa oled tegelikult sellest rühmast nagu välja heidetu võib-olla. Ja täna, ma ei saa sellest sotsiaalmeedia möllust muidugi absoluutselt aru, et
võiks ju ka öelda, et ära vaata siis, ära ole seal telefonis, aga nad on sündinud selle ja telefoniga. ma arvan, et nad on sündinud telefon käes ja nende maailmapilt on oluliselt teistsugusem kui meil oli, sest mina ei tea, kellega näiteks sina ennast omal ajal võrdlesid, et seal ei olnudki nagu väga suurt võrdlusmomenti, võib-olla mingid kauged filmitähed või mingid siluetimodellid, noh, sa olid ise juba siluetimodell, eks ole. Ja, aga pane tähele, ma mäletan konkreetselt sellist asja, ma olin natukene koolis ka tõrjutud mingis mõttes, sest ma ei saanud ise aru, et ma olin juba siis ilus. Ma olin enda arust, noh, see on ka klassikaline jutt, Tiinetu pardipoeg on. Aga ma olin pits peenike ja ma ei tea, ma jäin õpetajatele hambu ja ma jäin ka oma klassikaaslastele, just tütarlastele hambu, sest ma olin teistsugune. Et ma ei adunud selles vanuses, kus see ilupiir jookseb. Loomulikult ma vaatasin teisi tüdrukud, nendel olid kaunis püst, eks ole, vormid juba kujunesid välja ja mina liikusin ringi nagu sükene kepikene seal, et no loomulikult ma tahtsin, et mul oleks ka selline pisut volüümikam ja ma olin ka pikk, mis oli tookord ka tabu justkui, siis mul olid pikad juuksed, mis olid hästi terved. See oli ka nagu kuidagi... Ja ilmselt ei olnud sul keemilisi lokke, sest minu arvates hiljemalt mingi 7. klassis tegid kõik keemilised. Ei, kindlasti mul ei olnud, mul olid sirged pikad juuksed, ainuke, mida ma eksperimenteerisin, oli siis, ma värvisin ükskord ronku mustaks ennast, et muidu mul on sellised kastani pruunid juuksed loomulikud, aga ronk mustaks, no see tegi mind veel ilmselt ilusamaks, ma arvan. No ma saan aru, et sa lähenesid oma iidoli lumivalgekese rollile, sest oli pigem tume kui hele. Just, et see oli ilmselt minu eeskujuks, jah, lumivalgeke, jälle me jõuame sinna. Aga ma olin selles mõttes tõrjutud, et mulle nähvati, et näiteks, et sinusugune, ma ei mäleta, mis siis võrdluseks midagi toodi, noh, muidugi me imetlesime mingid moeajakirju, ikka oli. No välismaalt tuli ka mingeid Purdad oli. DDR-i ajakirjad olid, et siis midagi rääkisime seal jälle, keegi klassiõdedest nähvas mulle seal, et sinust ei saaks iialgi modelli, et vaata, milline sa välja näed, et sul ei ole mitte midagi nagu on. No pärast hiljemust sai. Ja kus see klassiõde nüüd omadega on? Lohistab sussi kodus? Nagu vana mõtte. Et no ühesõnaga, mingil moel me oleme kõik kiusatud. Ma ei tea, kas on kõik kiusatud kooli ajal. Võib-olla sul oli helge kooli. Ei olnud, mina olin põhikoolis, ma olin spordiklassis ja kokkuvõttes kõik, mis on filmis klass olnud, on tühitähi võrreldes sellega, mis meil seal toimus. Et see ei olnud sugugi lõbus, et üle linna kokku pandud füüsiliste eelduste järgi klass ja sa oled üks väheseid, kes õpib ja see ei ole sugugi lõbus. Või treener näiteks jagab su vihikut selle laiali, et teised saaksid maha kirjutada. Kui sa oled õpetajate laps, siis sa ikkagi nagu võtad õppimist tõsiselt, käid olümpiaadidel, eks ole, ja siis oli eriti keeruline osa oli vist see, et tol ajal olid hästi moes missi valimised ja koolis olid siis missi valimised 6.–8. klass ja missi arheotüüp oli ikkagi Liis Tapo ja kuna ma olen naturaalselt hele blond, eks ole, siis saadeti klassist mind ja kõiki neid imeilusaid pikki tüdrukuid, kelle pärast poisid duelle korraldasid, ei saadetud ja sellest tuli üks suuremat sorti jama, kui ma sain sellest, vaata maipühadeks oli mingisugune plakatimaterjal, sellest samast plakatimaterjalist oli mingi lint tehtud, et mis 86 või mida iganes. Vau, Piret, aplaus! No tõesti aplaus, jah, ma ei tea, see on ilmselt minu ilualane suurim saavutus, aga see, kuidas eelnevalt enam-vähem peeti seltsimehelik kohus, et miks ma sinna sobin või miks ma sinna ei sobi, et ta isegi ei värvi ennast, et kuidas ta saab sinna üldse minna ja ma arvan, et see oli klassijuhataja, kes lõi siis nagu rusika laua peale, ütleb, et võib-olla tal on midagi nagu öelda, et seal ei ole ka nagu variant, et nagu sellist varianti ei ole, et sa midagi ei ütle ja siis ma mäletan, et ma vist samal ajal ka mängisin puhkpilliorkestris, kus oli 40 poissi ja siis nagu alati, kui keegi midagi võitis, mängiti tema auks duši.
ja siis ma olin parasjagu ka mingeid olümpiaade võitnud, ma ei mäleta milliseid, aga duši mängiti selle puhul, et ma sain missiks. Ja noh, kool oli väga suur ja 6. ja 8. klassi oli ikkagi vähem. No et see oli nagu minu elu kõrge hetk, aga seda ma ei tea, seda mulle ei andestatud. Kas sa olid siis nagu siis tõrjutud peale seda siis oma klassis? Ma arvan, et ma olin enne seda ka juba selles mõttes, et noh, mind ei huvitanud absoluutselt kõik see, mis huvitas teisi. No aga mida me ütleme nüüd sellele 17-aastasele, et nagu, kuidas sa siis käitusid või mida sa tegid siis, et kui sa oled tõrjutud, siis käidki, lohistadki üksinda ennast seal ringi, kellegiga eriti ei suhtle. Mida sa ütleks 17-aastasele iseendale? Ma ütleks seda, et kokkuvõttes sa pead ju teadma seda, kes sa oled. Et noh, ükskord algab ka sinu aeg, ma arvan, et sa pead lihtsalt selle aja ära ootama, et noh, võib-olla keskkoolis läheb ju oluliselt mõistlikumaks ja sa kohtud võib-olla... Ta on keskkoolis, 17 on vist. No 17 on keskkoolis jah, aga et noh, kokkuvõttes ka sa leiad nagu inimesed, kes saavad sinuga maailmast nagu sarnaselt aru, et noh, kõik sõltub taustsüsteemist. Võib-olla vahetevahel on taustsüsteemi vahetamisest kasu. Just tahtsin jõuda sinna, et kõige rohkem aitab see, kui sa siis vahetad või leiad sellise sõpruskonna, kes on sinuga samal lainel. Et sa ei pea olema siis selle kanakarjaga, kellele see eriti ei meeldi. Et leia enda ümber need inimesed, kellega sa oled samal lainel ja sul on samad mõtted ja samad eesmärgid võib-olla ja kelle seltsis sa tunned ennast hästi. Sa ei tohiks ennast muuta. Jah, see on kõige õudsem, sest mina ikkagi, kui ma kerin ennast noorusesse tagasi, siis mingid asjad tegid sedavõrd ikkagi haiget, et ma üritasin ennast muuta. Mingeid asju kindlasti üritasin muuta. Ja seda ei tohiks teha, sest ma lollike ullike ei saanud aru, et tegelikult selline, nagu ma olin, sellisena ma olin kõige parem. Ja see on kõikide puhul niimoodi. Ma arvan, et inimesed on juba mingi 15-16 aastaselt üsna teadlikud, võib-olla alateadlikud sellest, kes nad on või mis neist võiks saada. Et väga vale oleks kulutada aega kõrvalteedele, kui sa võiks minna edasi sellena, kes sa oled, sest kas ka üksikute naiste suur iidol Bridget Jones ei hinnanud oma filmis kõige rohkem seda, et me armastame sind sellisena, nagu sa oled. Et kui sa leiad üles need inimesed, isegi kui su perekond seda nagu ei toeta, sind sellisena, nagu sa oled, aga mis puudutab sotsiaalmeediat, siis ma ei oska nagu selles osas absoluutselt nõu anda, sellepärast, et mina ei ole sündinud mobiiltelefon käes ja elada seda üle, millega sa seal nagu tegeled või millega sa pead toime saama või mis grupis sind välja visatakse. Ma ei oskaks kellelegi selles osas nõu anda, et see peab olema hoopis midagi muud. Või ma ei tea, kui palju sina hommikul ju ka avad esimese asjana, ma arvan, telefoni ja vaatad, mis vahepeal on toimunud ja mida keegi on postitanud ja palju keegi on sinu pilte laikinud. Ei, seda ma ei vaata, ma ikka vaatan tõrdin nagu mingid uudised üle see, kui palju mu pilte on vaadatud või laikitud või kommentaare kirjutatud. Seda ma teen kuskil päeva peale ja kui seal on inetud kommentaarid, sinna tuleb inetuid ka. Ma isegi nagu, ma ei vasta kunagi nendele inimestele, ma soovitan teil ka seda mitte teha, et mitte kettasse minna. Ma kustutan need lihtsalt ära ja kui ma näen, et see inimene nägi seda, et ma pidevalt kustutan ära tema ilusaid jutumärkides kommentaare. Ja inimene läheb palju rohkem kettasse sellest, et sa ei tee välja, et sa ei reageeri tema imeilusatele sõnadele, siis ma üldse blokin ära ja nagu ta hävitan sealt oma keskkonnast ära. Ja siit, mõni teeb siis mingi muu varikonto, üritab sealt alt veel kuidagi mind rünnata, aga põhiline on see, et ma ei lähe närvi, ma tõesti ei lähe närvi. Et võib-olla natuke vahel mingi asi jääb kuklasse hetkeks kriipima, aga no mitte eriti, jah, tõesti olen paksu naha endale kasvatama. Ma arvan, et see ei ole niivõrd ka nagu paks nahk, et pigem on nagu see, et kui keegi tahab sulle mingit negatiivset mõju avaldada ja sa lähed sellega kaasa, see on seesama asi, kui sa nagu liputaja peale ehmatad, siis ta saab kaifi, eks ole. Et tegelikult see, mida inimesed otsivad, on mingi haiglane tähelepanu ja kui sa selle tähelepanuga kaasa ei lähe ja ei lase ennast emotsionaalselt alla lasta, et sa nagu jätad selle endast kõrvale, et ma kogu aeg imetlen seda, kuidas sa nagu ütled, et sa elad nagu homses, sa ei lähe nagu nende mineviku varjude ja negatiivsete mõjudega kaasa. Et sellest kirjutab Ingvar Villido terveid raamatuid ju. Wow. Et selles mõttes, et kogu see emotsionaalne sõltumatus,
ma arvan, et see on nagu suur asi, et noh, mõni jääbki nagu jalgu lohistama mingisuguse asja peale, mida talle on aastaid tagasi öeldud, ta tuleb selle juurde tagasi, ta jääb sellesse kinni, et see on väga kohutav. No, et umbes keegi ütleb, et ma ei tea, sul olid kõverad jalad või puseriti hambad või tuhmid juuksed ja noh, inimene jääb eluks ajaks seda nagu mantrat kordama ja rebib ennast sellega tagasi. Ja kui sa oled noor ja õrn, siis see nagu jääb eriti sügavalt see arm sisse. Just, no aga see on ka siis, mida teha sellisel puhul, et ma lähen Superstaari saatesse ja siis kohtunik käratab seal mulle juba esimeses või teises voorus, issand jumal, ma pean kõrvad kinni panema, ma ei suuda su kohutavat häält kuulda ja noh, paljud tänased võib-olla sellised tuntud lauljad või tähed või staarid, kes mul saates on intervjuusid andnud, on öelnud, et see jäi aastateks nagu tagaplaanile, noh näiteks laulmine või klaverimäng või midagi muud, sellepärast, et talle just ütles mingi lugupeetud inimene, kui õudne kõik see on, mida ta teeb ja läbi mingi järgmise hime on ju ta kuidagi taastus sellest aastate pärast, olles vahepeal täiesti vait ja keskendudes muudele asjadele ja mingi läbi ime siis jõudis sellele teele tagasi, milleks ta tegelikult loodud on. Et seda on naljakas vaadata telekast tõesti, noh, võtame Superstaari saate nüüd hambusse, seal on muid saateid, meil on nii palju ka, et siis meil televaatajana on seda loomulikult naljakas vaadata, kui seal keegi siis lähebki natuke mööda või on kuidagi pabinas või teeb midagi kummalist seal kaamerates. Ausalt öeldes osadel inimestel ka puudub absoluutselt kriitika meel, kes sinna satuvad. Aga ma ikkagi imetlen neid, et vau, kui julged nad on, lähevad ja võib-olla seal kodus või sõpruskunnas on ka natuke püütud tagasi hoida ja öelda, et kui lähed et võib-olla ei ole hea mõte ja see inimene läheb, ta näitab ennast ja siis, kus tuleb see rahmakas sellelt kohtunikult, no üks kohtunik peab alati kuri ole. Aga ma arvan, et see on juba nagu ette kirjutatud. Et siis kuidagi siis need inimesed, noh, need võiks ka ette valmistada, kes sinna lähevad, et ükskõik, mida teile seal saate jooksul ka ei öeldaks, ärge võtke seda isiklikult või andke siis mingi tablett. Võiks selline imetablett olla. Roosa tablett, võib isegi olla lihtsalt see müstiline asi, et sul tekib selline tunne, nagu see oleks midagi. See on mäng, et see ei ole nagu elu, et see ei tähenda seda, et nüüd sai elu läbi, kui öeldakse seda. No ja seda on jälle lihtne öelda, see ei toimi, need asjad ei toimi niimoodi. Aga no samas näiteks, kuna ma olen gümnaasiumis andnud ka tunde, siis osade inimeste jaoks põhikooli lõpp ja mingisugusesse oma keskkonda jõudmine on olnud nagu totaalne vabanemine, noh nagu sina rääkisid, et üks malevasuvi oli see, mis sulle andis enesekindluse. Ja võõras malevarühm, siin ma võin ka selle täkke ikkagi uuesti välja tuua, et nii kaua, kui ma olin käinud meie koolist nagu komplekteeritud malevarühmades, nii ma olin, nagu ma olin, on ju selline suht tagasi. Sa olid omas keskkonnas, sa ei saanud sellest välja, sa lohistasid oma varju järgi. Just. Ja nii, kui ma läksin siis lõpuks täiesti sellisesse segarühma, mis tuli üle, jumal teab kust, üle Eesti või üle Tallinna kokku ja siis ma nagu avanesin. See on nagu selles raamatus Kadri või Kasuema, vaata, kui ta vahetas ka kooli, siis ta nagu puhkes õide, sellepärast, et sa lähed täiesti uude organisatsiooni, selg sirge ja sa alustad puhtalt valgelt lehelt ja sa võid olla kes iganes, sest noh, tänapäeval ongi see jama on see, et sa lähed nüüd siia Google'isse, sotsiaalmeediasse, ma panen ise ju ka, kui ma ei tunne inimest, eile üks mingi härrasmees saatis mulle toreda kirja, et ta soovib muga kohtuda, et ma olen ikka väga naine, ma lähen muudele radadele kohe jälle. No, et lähme sööma, on ju. Ja mis ma teen esimese asjana? Ma löön selle Google'isse selle inimese nime. Muidugi tuli sealt välja väga huvitavaid asju. Ma ruttu kustutasin ta ära, selles kõik oli väga kena, aga tundub, et ta on olnud natukene paha poiss. Mis sinu jaoks üldse oli? Minu arvates seda ka küsiti kirjades, et milline mees üldse sulle mõju avaldab, et millega üldse saaks nagu Anu ära rääkida? Oota, nüüd me hüppasime sealt kuskilt teisest kohast. Ma arvan, et see enesekindluse asi juba jõudis lõpuni. Ma tahan lihtsalt öelda lõpetuseks lihtsalt, et ma läksin siis sellesse nii-öelda rahvusvahelisse keskkonda. Üle-eestilisse. Ja ma muutusin seal. Ja see oli halleluuja, ma puhkesin nagu õide ja sealt edasi kõik on nagu ta on. Ja samamoodi ilmselt ka Ameerika mõjus sulle hästi. Ja kui ma sain Eestist ära
sellest seltskonnast, kes mind sel hetkel ümbritses, see oli ka mingi oma täielik hierarhia moodustis ja kui ma sain ka ära, ma tundsin totaalselt vabanemist. Ma tundsin seda isegi mitte niivõrd Soomes mul oli raske, ma pidin seal võitlema oma hullu mehega, abikaasaga, fiktiivse abikaasaga. Ja siis ma Rootsi just pääsesin ja kui sealt hakkas see eestlaste kogukond oma neid haarmeid minu ümber ajama, siis ma kuidagi suutsin öelda, aga ma ei taha, ma tahan lõpuks ma pääsesin, eks ole, jällegi kooli, läksin kooli kohe, seda ma soovitan ka alati, et mingisse õpikeskkonda. Uusi elamusi, uusi emotsioone. Uusi inimesi, seal oli nii palju rahvusvahelisi inimesi, ägedaid inimesi. Siis ma sain ka aru, miks kõik mu mehed olid tahtnud, et ma mitte mingil juhul õpinguid ei jätkaks. Et see oleks niuke tibu kodus. Tibu istuks kodus ilusti, et ma sain aru, sest et sealt tekkis nii palju ägedaid sõpru, tuttavaid, ma jällegi nagu avanesin. Et minule sobib see võõrasse keskkonda või tundmatusse kohta vette viskamine hästi, mulle näib. Et siis ma nagu issand jumal, ma praegu mõtlen, kas ma võtan siis mingi rolli juua. Ma arvan, et sa saad ehitada ennast üles absoluutselt, kellena tahad, et mitte miski ei sega enam. Just. Moeviin, kaitstud geograafilise tähise Estonian vodka uhke kandja. Kvaliteet on moes. Tähelepanu, tegemist on alkoholiga ja alkohol võib kahjustada teie tervist. Aga tänapäeval, mis on? Ma võin olla Ameerikas, ma võin olla Soomes, Rootsis, Šveitsis. Keegi põrsas kuukeldab siin. Keegi põrsas paneb sisse, on ju mu nime ja sealt on ju kõik asjad näha, kogu see litaania. Sa ei pea olema isegi kuulus, on ju, sa võid ükskõik kes olla. Ja kõik on näha. Ja ma mõtlen ise, kui raske on selle pealt ehitada üles midagi uut ja värsket. Mis võimalus on mul olnud? Et siin te olete täiesti nagu vaesekesed, kõik te ülejäänud olete nii kehva stardipositsioonis, et minul oli see võimalus, ma võisin mida iganes. Ma saan aru, et sul ei olnud ema, kes oleks juba beebist peale hakanud sinu nimega pilte kusagile üles panema. Nagu tänapäeva lastel, see ei olnud võimalikki. Inimestel on kodus fotoaparaate, et käidi ateljees pilti tegemas, aga tänapäeva noorukite digitaalne jälg on ju kohutavalt pikk. Ma nägin tohutult vaeva, et ühe oma lapse mingi jalgpallipilte eemaldada kusagilt jalgpalliliidu koduleheküljelt, ta on aastaid jalgpalli mänginud, oli tema mingisugune lapsepõlves mingi punnispõskede ja viltuste hammastega pilt seal, mida tema klassilistis jagati ja seda pilti sealt ära saada oli väga raske, kuigi ta ei tegelenud juba 5-6 aastat selleks ajaks jalgpalliga. Ja ma mõtlen ka nende algusaastate peale ikkagi, kui ma siin Eestis hakkasin ka punuma seda sotsiaalset hierarhiat siis just, või Soomes ka, siis ei olnud Google'it, siis ei olnud salvestunud kõik minu asjad siia virtuaalsesse maailma. Ehk siis ma sain möllata, ma just käisin nüüd hiljuti Toomas Volkmanni näituse siis lõpetamisel, kus me järjekordselt rääkisime ja vaatasime neid pilte ja asju. Teil on nagu klassi kokku tuleb. Meil on ja siis me lihtsalt oigasime, mõtlesime, kuidas on võimalik, mõtle, kui kõik see materjal, see oleks ju tänases päevast oleks kõik sotsiaalmeedias ja see oleks forever ja ma läksin veel koju, ma sain endale paljud pildid seal, kus Anu on peal ise. Ei, ka minu sõbrad ja tuttavad. Oota, ära räägi nüüd ära seda, sa ei tohtinud sellest rääkida, kõigest vähemalt. Ja kõigest ma ei saa rääkida, aga ma tahtsin mingid pildid panna, seal oli selline ka tehtud, tuhatest fotodest kollaaž, põhimõtteliselt nagu tapeet. See on nagu inimesed polaroididest kodus teevad, et mingi peopolaroid. Just, ja sellest oli tapeeditükid sellised suured tehtud. Ja ma just vaatasin, et mul läheb tualettruum praegu just remonti on ju, muidu mul on tualettruum on selline üleni peeglitega lagi, seinad, põrand ei ole. Uks, kõik on peegel. Püha püss, mis sealt kõik paistab sel juhul. Ei, see teeb ruumi ilusaks, see on minu disainerist abikaasa idee olnud hästi palju peegleid kasutada ja tal on õigus, see peegeldab ja see toob valgust ja ruumilisust ja seal on arhitektuurilised eripärad, miks on tehtud. Ja nüüd ma vaatasin, et kui ma uuendan seda, et nii täpselt sobiks mul sinna 1-2
3 seina ja kui ma hakkasin altarimaal vaatama neid pilte, neid väikseid siis tükikesi, siis oh my god, mis seal kõik on, see oli, vaata kui ta oli seal Fotografiskas, nad olid seal seinte peal, siis sa ei saanud sinna üles nii lähedale, et näha kõike, nüüd kui need pildid olid mul nina all, oh my god, see ma pole nii, ma pole isegi vist nii raju pornofilmi näinud, mis pilte seal oli. Ja siis ma olen praegu 2 vahel, mul see remondi idee siin setib veel, et ma ei saa, mul käib koristaja on ju. Sa arvad, et vana inimene saab südari? Ei, ta ei ole vana inimene. Ära, mis sa arvad, et minu koristaja on vana inimene? Ma arvan, et koristajad on vanem. Vabandust. Piret! Ma saan aru, et see on musklis poolatoru või? Ei, aga ta on Jehoova tunnistaja ja saad aru, ma mõtlesin täiesti tõsiselt, et ta jätab mul selle tualettruumi koristamata või ta annab lahkumisavalduse ja ta ei tule rohkem. Ja üks teine pilt oli ka veel mingi 3x3 meetrit seal, kus ma kivaga suudlen nagu. See ka mulle kohutavalt meeldis, ma tõin sellega tuppu, panin sinna. Nüüd ta ei ole seda veel näinud. Ma pean natukene mõtlema oma kodus selle peale, millised raamatud ma jätan esile, millised pildid mul on esil, et siis see naisterahvas, et ta ei saaks, et ta, see on tema usk, ma ei mõista teda absoluutselt hukka, lihtsalt ma ei taha, et ta saaks häiritud, et ta ei saa, ta saab šoki kindlalt, ma arvan, ta juba, kui ta peab mu garderoobis seal käima ja mida ta seal on kõike näinud, no piitsad ja mul kõik lateks ja mul mingid maskid seal ja ketid. Võib-olla see ikkagi avardab inimese nagu... Ma arvan, et tead seda ei julge mulle otsa isegi vaadata, ma vahel arva näen teda, tavaliselt ei ole kodus, kui ta käib. Ja kui ma näen teda, kui ta räägib minuga, siis ta pilk on kogu aeg langetatud. Võib-olla ta on lihtsalt vaga inimene. Ta ei julge, ma arvan, et ta näeb ikka saatanat minust. No väga hea, siis tal on vähemalt põhjust minna pärast kirikusse ja paluda andeks kõikide oma pattude eest, kuigi ma ei tea, kas Jehoova tunnistajad, neil on mingid omad palvesaalid. Need on omad asjad, et ärme võta teda nüüd hambusse, aga ma pean sellist asjade peale mõtlema. Ma ei saa aru inimestest, kellel on A, koristaja ja B, kass. Et koristaja, paljud inimesed kujutad ette, et nad lähevad kodust ära, neil tuleb koristaja. Teine variant, nad koristavad ennem, et ei oleks piinlik koristaja. Ma natuke ka koristan, ma panen mingid asjad eest ära, sellepärast. Ja siis nad nagu... Ma ei saa jätta mingit dildot sinna või mingit vibraatorit või see oleks täielikult võib-olla, kui sul oleks nagu avatud meelega koristaja, siis sa desinfitseeriks ka need ära, eks ole? Jah, võib-olla tõesti, aga mulle meeldib, et on selline vaga koristaja, mulle ei meeldi selline. Mul on olnud kunagi üks tore meesterahvast ka selline... Mingi lustlik gei sobiks sulle suurepäraselt, kes lihviks su dildod kõik seal nagu desinfitseeriva vahendiga puhtaks. Ühesõnaga, see abimees, kes mul oli, tal oli naiste pesu vastu selline oma fetiš ja ma ei saanud aru, mul väiksed sellised stringid ja põnevamad pesutükid hakkasid ära kaduma. Ja siis ma sain aru, mida see inimene võib olla, siis ma hakkasin otsi kokku viima, üks kaob ära, 2 võib-olla unustasin kellegi juurde, ikka juhtub. Stringid alailma pude. Aga kui hakkasid sellised põnevamad asjad nagu ära kaduma, siis ma sain aru küll, mida ta nagu teeb, et siis ma pidin ta kahjuks välja vahetama. See meenutab mulle ühte kuulsat lauljat, kes tellis omale arboristi ja muidu oli täitsa tore mees, aga siis, kui ta õue peale ilmus, oli ta mingisuguses viktoriaanlikus naise kostüümis saakõlal. Ühesõnaga, et sa pead selliste asjadega arvestama ja muidugi ma tõstan mingid asjad, nagu sa ütlesid, koristaja tuleb, ma tean, ma tõstan mingid asjad ära, ma panen mingid asjad kokku sealt, et tal ei ole kõike vaja vaadata seal. Jah, see kuidagi sind distsiplineerib enne seda, kui ma tean, et mul koristaja tuleb, see distsiplineerib, ma panen seal mingid paberi asjad, kõik värgid korrastan ära, see on jube hea, muidu ma ei teeks, muidu ma elaksin siis sa oled juba pool maja ära koristanud. Mis siis? See on nii äge. Siis ta peseb need pinnad lihtsalt puhtaks. Ei, aga ta teeb kõik need ülejäänud asjad, mida ma ise ei viitsi teha. Ma saan aru, koristamisele pole mõtet aega kulutada. Ma tõesti imetlen ka seda näiteks minu Tallinna vanaema, keda ma ei ole näinud, et töötav naine vabariigi ajal, see oli täiesti ilmselge, tal oli koristaja, tal oli lapsehoidja, tal oli pesupesija, sest tema käis ju tööl ja ta ei olnud sugugi üksi, et ega siis härra ka ei pesnud kodus nõusid, et selle jaoks oli ikkagi mingi tütarlaps, eks ole. Ja mul on korteris isegi teine tuba veel täiesti olemas, kui ma hakkan praegu mõtlema. See oligi tema jaoks, kuhu mahtus väike voodi, lauakene
võib-olla raadioke, ma ei tea, raadiot oli siis tollal, ikka oli ja ühesõnaga noh, ja nii ongi ja see on täielik normaalsus ja Vene ajast mul tuleb ikkagi meelde ka see, et meie viisime ju kõik voodilinad, köögirätikud, froteerätikud, kõik läksid pesumajja, seal pesti, minu meelest ema viis või mina või kes parasjagu 5 korra nädalas, et voodiriideid selliseid asju üldse me ei pesnud ise, et need käisid pesumajas. Et me käisime Selve-pesulas, kus sai seda ise kõike teha suurte masinatega, mulle kohutavalt meeldis, sest seal kõrval oli restoran, muidu ema keeldus minuga restoranis käimas, aga siis me käisime restoranis Hermes. No võt, et mul igal asjal on omad toredad ja mina arvan, et inimesed, et nad ei muutuks kurjaks, kui teil on vähegi võimalust materiaalselt, siis jah, kasutage lapsehoidjat, kasutage koristajat, kasutage, no iga ameti peal on keegi olemas, kes teeb selle töökese ära, no ma ei remondi ju ise autot ka või ma ei vaheta rehvegi ise ju. Kusjuures see lapsehoidja teema, ma saan aru, et see oli see, millest ma töötaval vanaemal tagantjärgi, kui kogu see maailm tal kokku kukkus, oli kõige rohkem kahju, et ta oma laste esimesi aastaid ise nendega nii palju koos ei olnud. Aga alati võib lohutada, et kui mina emana, ma olen siin varem saates ju rääkinud ka, et ikkagi ma tõssin mu ema ju kohe läks pensionile automaatselt. Tõssid lapse või vanaema kätte? Ja ema kätte ja sain ise neid muud elu edasi elada, mis on täitsa tore, sellepärast, et kui mina olin laps, siis minu emal ei olnud ka mind aega kasvatada. Väga palju aitas vanaema, ma olin rohkem vanaema sabas on ju ja temaga tegin igasuguseid toredaid asju. Ehk siis see läheb ajaloos kogu aeg edasi. Kui mina sain lapse, siis tegeleb, emal oli aega tegeleda. Laps oli totaalses vaimustuses, sest nad on samal lainel. Mõlemal on aega jaurata on ju. Ja mõlemad on nii humoorikad, nad on natuke samal tasemelgi ma vahel nagu vaatasin. Kuigi nende vanuse vahe on ju stiilis mingi 60 aastat, ma arvan. Issa ma ei mäletagi, millal mu ema pensionile läks ja kuskil 60-ndates ikkagi läks ja siis mu laps sündis, ma olin 37. Aga mis ma tahan öelda on see, et kui minu nüüd laps saaks lapse, siis ma ei ole veel valmis, sest et ma ei ole valmis veel rahunema, aga ma arvan, et siin mingi 10 aasta pärast ma oleks väga tore vanaema. Oota, su laps on praegu mingi 20-ndates, no nii vara vist tänapäeval ei skoorid täisadusega. Ei, ära ütle never, pärast lähen koju siit teatatakse mulle, et Toonekurg on külas käinud. Aga milline vanaema see oleks? Mul on tunne, et sinu lapsel oli küll lõbus elu, kui sa käisid tega, ma ei tea, uisutamas ja tegid tega mingisuguseid selliseid asju, mida võib-olla kõik emad ei teinud. Ja ma tirisin ja tarisin ikkagi sellistesse põnevatesse kohtadesse oma lapse kaasa ja mul laps on võib-olla täna tagantjärgi öelnud, et isegi liiga palju. Ma ei mõtle uisutamist nüüd, ma mängisin headaga hokit ja alati kadripäevad, mardipäevad, kõik olid tähistatud. Noh, ma olin selles mõttes, ma olin aktsioonis, on ju. Aga ta mõtleb just reisimist, sest et me käisime ka hästi palju reisimas ja ma tõesti sikutasin alati lapse kaasa. Ja vaat nendest aegadest ta mäletab nagu mingeid, eks ole, väikeseid selliseid tükikesi, aga seda üldasja, et sa oled Aafrikas käinud, sa oled Kuubal käinud, sa oled, ma ei tea, kuskil indiaani hõimudes käinud, et ta mõtleb, vau, et räägi veel, et ma ei mäleta, et ma mäletan ainult võib-olla ühte väikest klippi sealt, et sellest on nagu kahju, aga samas ma arvan, et see kuhugi sisse või geenidesse jääb ikka see mälestus, see memory, et midagi on teistmoodi olnud või et sa vaatad maailma teistmoodi, et tänapäeva noored, kuna nad on nii avatud, nad on nii palju kogenud, no nad on siit läbi ekraani ka kogenud kõike, et siis nad on nagu nii tolerantsed, mulle nii tohutult see meeldib. Nad nagu ei kirtsutaks mitte millegi peale nina. Ma võin joosta öelda, teate, mida ma kuulsin, issa, mida ma nägin täiesti jõud. Siis ma vaatan mind kala näoga, see on idioot, aga see on ju täielik normaalsus, nad ütlevad mulle, mina olen elevil, on ju, issand jumal, kujutad ette, mida ma kogesin. Aga see on täiesti okei. Et võib-olla neid hinnanguid, kuigi meile tundub, nagu me siin just analüüsisime seda 17 aastast, et jagatakse neid hinnanguid ja kuidagi ollakse kuidagi, sa ei tohi teistmoodi olla, siis samas ma ei taha nagu seda uskuda, sest mulle just vastupidi tunne, või siis ma olen teistsuguste noortega kokku saanud, et nad kuidagi on nagu nii vabameelsed.
Aga samas mul on tunne, et kogu see sotsiaalmeedia võimendab mingisugust üleemotsioneeritust keemist. Vaata, mida teevad need YouTuberid, et nad ju lõikavad kokku oma videod sellest, kuidas nad nagu reageerivad millegile. Ja pooled need reageerimisvideod tähendavad seda, et nad mõnitavad kedagi konkreetselt. Ja see kuidagi pidi ei lähe absoluutselt paragrahvi alla, sest keegi pole seda veel välja mõelnud. Et nad võtavadki kellegi kas saate, intervjuu, laulu ja siis nagu kukuvad andma. Sa pead Sevakinit ja Valtingut silmas või? No näiteks jah. Et selles mõttes... Et see on kiusamine tegelikult. See on tegelikult ju kiusamine. Et see ei ole ju... Neid ikkagi vaatavad ju tuhanded, eks ole. Ja kui nemad midagi halvasti ütlevad... Ja siis hakkavad teised ka seda, see ongi nagu sageli see kanakarja kambaka esimene kana, kes nokib ja siis teatakse, et see on loll ja see ei ole loll ja seda võib mõnitada, seda ei või mõnitada. Et kus aga tead, miks nad teevad seda, need on nagu need, kes teevad seda raha pärast. Ma hakkan praegu nagu kerima, et kõik need, ma ei taha neid nimesid öelda, te teate neid kõiki, me tegime ju Pitchide podcasti ka siin, eks ole. See seltskond ja siis selle seltskonna sõbrad ja sõbrannad on ju, kes teevad tasulisi blogisid. No kas ainus, mis siis müüb on õelus? Ja kahjuks küll. Ma nägin ise seda Pitchide pealt samamoodi. Ma nägin seda heade tüdrukute ja pahade tüdrukute etenduse pealt. Müüs see, kui sa suutsid kellegi ikkagi puid alla panna. Ja see on kurb, ma saan ise ka sellest aru, aga sa just kui sa lähed nagu transsima, ma ei julge ühtegi seda, mis me alguses tegime. Ma ei julge vaadata, sest ma muutusin nagu mul oleks pandud, ma ei tea mida, joogi sisse ja ma kuidagi selles kanakarjas muutusin ise kuradi ema kanaks, kõige hullemaks veel. Et anname kõigile nii, et vähe pole. Ja täiesti, ma imestan, ärge vaadake palun neid järgi, praegu teise käega lülitati see sisse, hakatakse reitingut tõusma nendel vanadel saadetel. Võiks tulla ja ma ütlen, et me olime nii õelad, et näiteks selle ma võin küll välja öelda, et mingites stand-upides, kui me pahasid tüdrukud tegime, maksis see näiteks ühele neiule töökoha. Sellepärast, et ta rääkis oma töökaaslasest, tema on avaliku elu tegelane, töökaaslane on avaliku elu tegelane, kellega tegi koostööd. Ta rääkis väga isiklikke ja kohati intiimseid asju ja publiku seas oli paar inimest, kes seda siis kuulsid, kandsid ette kuhu vaja ja see maksis talle lõpuks töökoha. Et see on minu meelest veel karmim kui see, et sinna kohtusse kaevatakse ja sul trahvi nõutakse. Ma ei tea, mis selle asja juures on nagu sinu jaoks jubedam, kas see, et tema oli õel või see, et keegi kaebas ta peale? See oli nüüd miljonid Valeri küsimus tõesti, ma ohkan sügavalt, sest ei kujuta ette, kui ma mõtlen lihtsalt, et mul ei ole õigus siin võtta seisukohta, sest ma olin veel jubeda. Me võtsime ju kõik kuulsused selle hambusse, mehed eriti veel. Küll me rääkisime, kui pikk, kui lai kellegil on. Oota, ma ikka tahan seda järgi vaadata. Ei, see ei olnud Pitchides, see oli meie nüüd stand-up komedis, kui me tegime neid pahasid tüdrukuid. Ja headest tüdrukutes meil oli õnneks Liina Pulgas kambas, kes tõmbas natukene ja Keti oli ka selline, kes oskas nagu piiri pidada. Mina olin see pahalane selle vahel, kui ma üle piiri läksin. Aga kui me saime ülejäänud 3 tükki, hakkasime pahasid tegema, siis täiesti Kristiina, piir absoluutselt ei olnud. Me võtsime kõik ette, me rääkisime kõik saladused välja. Kas see on siis mingi siuke empowering või mingi? Ja siis sa vaatad seda publikut, nad on ka napsutanud natukene, tekib selline massihüsteeria, et see on natuke ka selline, kui meeskoomikud lähevad, sa oled ju käinud Comedy Estonia, on ju, see on terve kari neid. Nad naeravad ise enda üle. Ei, mina olen käinud, ma ei tea, kuidas nad täna on, ma ei ole suutnud enam nende etendustele minna. Osa nendest on väga nagu siuksed ma käisin suviti, kui nad käisid seal Saaremaal ja tegid seal Island Soundil ja kus nad seal kõik igal pool käisid ja kuskil mingitest väikelinnadest ka suvel just sattusin. See oli nii õudne, see oli, nad teevad hästi, aga see oli nii rõve, kuidas nad naistest rääkisid. Mina olin seal kohati seas, tuttavad olid seal, siis pandi ikka niimoodi puid all ja kõik naersid kõva häälega, mehed, naised, täiesti normaalsed inimesed. Et mehed justkui tohivad teha selliseid allapoole vöö nalju.
ja kui meie tegelikult püüdsime naistena natukene neid võib-olla matkida, mõtlesime, oleme ka ässad. Me käisime nende etendusi vaatamas ja mõtlesime, issand jumal, kus tõesti nii julgelt võib ära panna. Ja läksime järgmine kord ja tegime sama julgelt. Ja see naiste puhul ei toimi, naiskoomikute puhul see ei toimi. Naine peab tegema peenemalt kuidagi seda kavalamalt, kuidagi serviti. Mehed võivad otse öelda, no me ei suuda isegi neid sõnu välja öelda, mida nad kasutavad seal nagu naiste kohta ja nende igasuguste suguorganite kohta ja tegude kohta, siis mina ütleks need sõnad välja oma stand-upis, siis valitseks saalis totaalne vaikus, ma arvan, mõni hakkaks oksele, et see ei sobi nagu. Või meile heideti ka seda ette lõpuks. Et naised nii ei tee. Naised niimoodi ei räägi. No aga samas, kui te panete pealkirjaks bitchid, mis sealt siis oodata on? No ma arvasin ise samamoodi. Et seal võikski olla ju, bitch ju tähendab eelkõige seda, et see on ja pahad tüdrukud samamoodi. Õelad tüdrukud oleks võinud üldse panna pealkirjaks, eks ole. Õelus. Õeluse tipp, aga see ei toimi, sellepärast küsitakse täna, et miks meil on nii vähe naiskoomikuid. Naiskoomikul on väga keeruline olla otsekohene, aus, sellise mõnus, tal peab olema selline mõnusam, peenem, kavalam huumor. Nagu. Mul on kogu aeg tunne, et mitte, et ma tahaks naisi alaväärtustada, aga naisi, kellel on huumorimeelt, on palju vähem kui neid, kellel seda ei ole. Sellepärast, et Kristel Aaslaiul näiteks on, eks ole. Ja tema jõud seisneb ka selles, et ta suudab ise koomiline olla. Aga tavaliselt naistele meeldib naerda teiste üle, mitte iseenda üle. Et sageli on nagu see paraadportreed, mis on iseendast loodud, on nagu nii suur, et see peab olema plekitu, veatu, praatu ja nii edasi. No nimeta veel mõni naiskoomik, palun. No ma arvan, et seal ikkagi on neid olnud, kes Elisabeth Reinsalu, ma arvan, suudab teha täiesti nalja. Võib-olla on nagu neid veel, kes ei tule mulle meelde, võib-olla praegu nagu stand-up laval ei ole, aga aga kust see õeluse teema siis, et see, millega kõik siis risti lüüakse, kui me oleme temaatiliselt nagu selles. Et miks meile on välja mõeldud sotsiaalmeedia, mis pidi olema ju alguses selleks, et inimesed saaksid omavahel suhelda. Aga inimesed on minu arvates praegu üksikumad kui kunagi varem, kuigi võimalusi suhelda on metsikult palju. Miks meile meeldib olla nii õel või? On su küsimus või? See on nii magus. Tegelikult on jah päris tore, ma mõtlen. Mõtle, kui ma võtan ette, vahel ma lähen, mis ma istun seal meigitoolis niisama, kui hambad hakkavad sügelema, kui ma ei saa seal meigid. Millegi pärast ma tegin meigi ja siis juuksuri toolis ja on mingid teatud kohad, kus mul eriti nagu kõik hakkab nagu seal kihisema nagu seest välja, ma tahaks kõik ja siis kuidagi see on nii magus tunne tegelikult, ma tean küll, mis see on. Aga see on nagu selles mõttes kahjutu, et see jääb nagu ühte kiltkonna, see on selline sarjast Naised saunas rääkisid, et kõik on nagu ärevil kõrvade peal, jagavad midagi. Sa räägi, sest et meigitoolist käib nii palju inimesi läbi, osad on tuntud, osad on vähem tuntud. Aga mõtle, see jõuab ju kõik laiema publikuni siis, et kui seal, ma istun seal samas toolis ja räägime mingeid asju, arutame sealt, siis nüüd see juuksur või keegi saab teada mingeid väikseid nüansikesi, nad oskavad nii hästi ka sellele lainele viia, ma ei tea, mida nad sulle seal pihustavad võib-olla natukene sinna naha peale, et sa kuidagi avaned. Et see ju läheb edasi järgmisele, istub järgmine klient sinna tooli ja arutatakse jälle lahatakse teema, aga see on nagu telefonimängus. Iga kord see saab mingi nüansi juurde ja see läheb ainult, see pall kasvab, kuni käib põmaki, sest ma olen kuulnud enda kohta ikka selliseid lugusid, et siinkohal võiks küll öelda, et pane nöör kaela. Aga õnneks ma oskan nagu naerda. Too mõni näide. No meil on saateaeg läbi muidugi, aga ma mõtlen, et mis asja ma olen kuulnud. No ma olen ikka päris rõvedaid asju kuulnud või isegi nagu julmi asju kuulnud, aga kuidas need on ringiga minuni kellegini. Mõni hea soovija tuleb, räägib sulle või? No, tead, mis ma kuulsin sinu kohta? Ja, absoluutselt. No vaata see, et ma praegu kohal raksti ei tule, see näitab ka seda, et ma viskan nad prügikasti ja et eile ma sain ka siin teile ka õpetuseks selline asi, et kui teil on tõesti koguneb selline
pahatahtlikkuse virvarr, et olete enda kohta kuulnud või teiega käitutakse inetult või päeva jooksul on juhtunud midagi halba, siis võtke õhtu lõpetuseks kokku, tead, nagu selline lõngakera või õun või tehke nendest asjadest nagu selline palli moodi asi ja siis ju virutage täiesti jõust, tehke rõdu uks lahti ja aken lahti, virutage see nii kaugele, kui te suudate. Ja... Ma just eile Kiikongi trennis tegin seda. No nii, no vot, et see toimib ja see näitab, et kuna mul nagu, kui mul oleks mingi hokkas hinges, siis ma mäletaks seda. Aga vaat mul ei tule nagu... Aga sa oled puhastanud, sa oled edasi läinud, sa oled selle maha jätnud, sa ei marineeri enam sellest. Jah, et see äädikas ei teinud sulle kahju. Et ilmselt see ei mõjunud mulle siis, mis ei tähenda seda, et mulle või minu poole võib hullemaid asju. Ei või, kellegi poole ei või, ma arvan, et isegi selle vaese suurlähtru ema suunas, et isegi teda ei peaks ära tapma, et siis võib-olla ongi soovitus inimestele, et ärgem olgem need, kes esimese kivi viskavad selle suunas, kes risti on löödud. Aga me ei ole üldse oma kookidest rääkinud ja oma iluasjadest. Selles mõttes on kõik suurepärane, et selgub, et see sama imeline koho, kes meile süüa teeb, on see restoran, kuhu ma ei ole kunagi kohti saanud. Neil läheb nii hästi või? Neil läheb vist nii hästi, jah. Et ma olen muidugi nagu tulnud alati selle peale viimasel minutil ja ilmselt mingitel tähtpäevadel ja noh, Mariberriga me oleme juba siin kõik suhestunud ja söönud neid suurepäraseid puuvilju. Noonaküünlad olid meil, mis lõhnavad imelised. Anul on temaatiline vaarikas ja magnoolia. Mis sobib minu kostüümiga suurepäraselt. Minu juustesaladus siis on siin kleer, et siin on hästi selline imeseerum, mida kulub, mõni võib küsida, miks see purk nii väike on, seda kulub tõesti paar tilgakest ja panete ainult juukste otstesse, läigivad ja siin on kogu komplekt, siis šampooni ja asju. Ühesõnaga, mis me tahame öelda, et kõik need tooted seal, mis te näete, seal on küünehooldustooted. Need olid Magic. My Magic oli. My Magic, jah. Ja need on ka nendele nagu mina, kes ei armasta küünelakki sõrmeküüntel, et need on küünenahkadele ja igasugused erinevad hooldusõlid, mida saab sinna peale panna. Need me loosime ka välja, et siin on muidugi hambakliinik jälle tuleb jutuks. Pärlipesu ja kuulge, mitte vähe, 100 euro väärtusena. Peaaegu terve protseduur. Halloo, et sellise loosime välja, kes saadavad meile siis küsimusi skandaalne@delfi.ee ja Roosmari, no siin on see käte teema nüüd. Vereplasma, vaadake meie eelmist üle-eelmist podcasti, siis ma tõesti võtsin julguse kokku ja sõitsin nüüd siia kanüüliga siia käte naha alla. Imepisikesed kanüülid. Just, et tehti, naised, käed tuleb korda teha, vaata, meil lõpeb see ilutsemine siin dekoltee juures kuskil ära, et me mõtleme, et no, et mis see, et kui me riietega katame kõiki oma asju, et mis välja ei paista, aga käed on ju ühed asjad, eks ole, mida sa kindlasti vaatad. Ja ära unusta siis moe, värki, plessiksi, siis kulla, asjad nägite, kui ilusasti hakkas šampanja veel vahutama peale. Siin ujub kulda ja põhimõtteliselt mulle jäi see kuld isegi nii külge, et ma olen peaaegu kullatud ja veedan ülejäänud aja nüüd kuldsena. Tunned ennast hästi. Ja, aga järgmise korrani. Just, aitäh! Yeah, she's a super girl. Hea tüdruk. Super girl.